rangka uji coba mesin, di mana mesin tersebut kita uji coba. Mudah-mudahan ini berhasil. Kita lihat di sini adalah gas. Jadi si alat ini memakai gas, nanti dibakar. Pembakaran sampah ini di sini ada alat blower, di situ ada filter asap, sehingga nanti asapnya tidak keluar seperti ini. Nah ini karena ini belum disedot, nanti asapnya itu tidak akan keluar. Output dari situ ya hasil pembakaran itu. Sedangkan output dari asapnya itu setelah proses penyedotan, penyusunan, nanti akan jadi bahan pengawet kayu dari PDS sekarang percakapan kejap 13 lantikan 13-an